Bala peninga kitai betemu baru ke sekali tu ba ruai channel Panggau Libau TV. Enda leju enda bansu aku meri terima kasih besai ngagai kita ke seruran mending ke cherita tauka ensera ke bisi dipansut ka aku ba ditu. Sama meh kitai baka aku nah sigi pengawa aku nusi kita cherita merindang kita baka kita nang pengawa kita ga nyukung aku pama bisi video baru lalu dinga like lalu komen nya pengawa kita nyadi pengawa aku nusi kitai kitai tu bebagi pengawa baru iya ka nyadi au enti siku aja gawa ngai nyadi ga iya ngai nyadi ga aku nusi kediri diri pama kita lagi nak mending ka aku. Emm Cherita tu udah lama tembu tu udah dikarang aku. Bulan 11 hari nya tu tembu. Tang ngai nyadi dipansutka laban inya napi agi jai. Inya napi kitai udah manah nya alai enggau tu aku ngemansutka siti cherita antu ti udah tembu dikarang aku iya nya ke benama Antu Ngelansat. Begau sida tuai rumah jalak tumu pagi nya ku jerita. Ketegal ninga munyi nyawa indai Ajan ke benama Mesah rauh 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 nyabak ba tengah laman din. Aa orang pan lalu bela sama pansut keruai magang laban sama ka ngabas ngesah nama utai ti disabak ke indai Ajan ngenumu numu pagi nya. Sekali tuai rumah jalak meda tubuh Ajan tang nyau tinggal tubuh sepiak aja agi tinggal. Tubuh ke bukai nadai temu agi gelung perut nadai ati atau nadai jantung nadai. Tang baka ke dibinsai diruyas dikuyas ke utai gaya pemedis tubuh iya nya tadi. Indai Ajan ko jerita nyu melat kediri nyabak ba tengah laman dia. Nama utai nyadi ba Ajan nya ujin? Pia ku tu rumah jalak nanya. Sida ke bukai agi degi-degi ba tengah laman dia sambil betejengu pala meda tubuh Ajan nyu tinggal setengah. Aku enda menemu nama tai nganu iya tuai. Aku tu pagi tadi ka mansai nyelutung kin. Tang meh teba rantau jalai te meda bangkai nyudah ga garing au ba temuda sida apai ambau din. Nya ke ngujung ka aku enda nyadi nyelutung lalu nikal baru mai bangkai ajan tu pulai kitu. Pia ku Jin. Kada enda binsai ke makup kini. Pia ku apai ambau ga. Enda nemu nama meh tai nganu iya tu nyebalat ngemalat nya ka aku. Nadai kala ke kitai serumah udah begetu ngelama tu. Eh enda lama nguan bangkai tu. Lu tiki ke rumah. Alai kita ke biak-biak agi nya nangkap babi sida ajan din kena genselan bangkai niang tu niki dulu. Pia ku tuai rumah jalak, bala pan lalu beselalat bintu ku utai. Besedia deka niki ke bangkai niang ajan. Agi nyadi tanda tanya sida serumah nama utai ti munuh ajan lalu enda ditemu sida. Malam. Sida ngintu bangkai niang ajan. Dia meh maya udah ngalih tengah malam. Utai pan alu bobot deh sium sida iya ngesuh ari baruh rumah nyin. Puh enda patut ga bangkai niang ajan tu but tak baru tadi iya nya ke mati. Pia ko bala ga bela betelai-betelai enggau pangan diri. Udah nya peda enda lama alu bisi ga langau tauka lunyung bisi terebai nutu bangkai ajan nya tadi. Alit ati sida iya serumah meda utai nyelai nyadi baka nya. Aa dia deh maya malam kedua bekenya baru gau bubut tengenyit nempuh idung sida sebuat ke benung betunga beruai dia. Bau but nya chukup jai. Au enda ulih disium sema ku jaku. Bau gari bangkai manuk bangkai ukui ke udah parai. Keda enda latat temuta-muta. Au sema ku jaku nyun alai ibun ruai. Nama deh pagi siti bangkai pan tanjung tetat baka nya meh nya. Au tetat enggau bau bangkai but nya. Dipandakka kitai jerita tu bala peninga, pengawa nyengai ka antu pan udah mega temu. Nama utai munuh niang ajan pan lalu bedau ditemu agi. Baka selama ga sida serumah ngeja pengawa bumai berikan aaa begiga ke lauk babas. Kira deh bisi setaun pengudah bekau pemati niang ajan tu tadi. Dia deh sida jantang apai niang ajan mesah indai niang ajan enggau menyadi ajan ke biak lelaki ke benama Baba. Bemalam ba umai laban ke enggai kela kelut pulai mansang ari rumah ke umai nyamai bemalam sekali pia ku jantang. Pemutai udah tiga empat hari pia sida bemalam ba langkau umai pulai ga jantang tu enda lama ngabas bilik. Nungkun dapur pan nama semua. Aaa ngetau meh sida menua maya nya ku jerita sigi maya iya alai kitai iban ngetau padi. Malam siti udah ke tembu makai malam dia deh jantang nembu ke bubu iya leban mekang nadai ga nyantu mayuh endar tang sigi nyukat tembu. Mesah seraya ke nganti mata ke deka tinduk udah tembu makai. Ya, nembu kanyam tanggui tu udah tuai. Peda tenda berasai bubu jantang pan tembu ga. Bubu tadi pan dengkah ke ba sepiak pintu langkau. Dek jantang lalu nginsap ba mua pintu langkau laban ke pintu langkau sigi meruan tetukang ari tadi. Ngulih ke angin malam. Pia ke nginsap, pia ke merening ke tunga tinting bukit umai seberai kin. Tembu ke nginsap, meda malam agi tumu bendar. Bedau entu laun alai bejalai ngiga jelu, ku ati iya. Dia jantang iya lalu beradu, iya madah ke bini iya mesah, madah ke diri ka ngabas utai ke sepiak bukit tinting kin, ku iya. Laban dua tiga hari tu iya bisi meda bekau jelu iya datai ari bukit nyin melunggang ke umai sida iya kia. Pia ku Jantang madah ngagai Mesah sambil ke beradu. Mesah baka selama pia jari ke kachau dia iya nyaut ga iya tadi. Baba lama udah tinduk anak mit nya udah ketemu makai tinduk iya. Nyau bejantang tu tadi ku jerita bejalai sebelah nisi umai nya sambil nenggau-nenggau utai ke sebelah nya dia engka te bisi meda mata payau tama ke umai. Nadai ga umba ke malam nya. Dia jantang iya lalu bejalai ke niki ke bukit kin pia ke bejalai pia ke nenggau-nenggau utai sebelah nya. Au nadai ke iya meda mata jelu. Sereta iya datai ba tinting bukit dia jantang duduk nyandih ba pun kayu. Pichit iya lalu dipadam ke iya, iya pan lalu ngirup ai muai ikak iya. Udah nya iya lalu nungkun insap, insap orang menua. Nyamai kelai ke bala peninga daun ruku enggau semakau chap burung nya emm baka nguning aki ka kami suba nya meh semakau daun ruku nya. Ribut bepuput belubah seranyat aja munyi indu ngingit ngemenuh ke kampung puang malam nya. Kira meh setengah insap daun ruku jantang tu tadi. Dia iya. Tak tekenyit iya. Tang ninga munyi babi tau meruik balat amai datai ari mua seberai bukit alai ke duduk nya tadi. Laban siti endur iya duduk nya bukit nyadi seberai enu mua iya nyin bukit ga. Au ukai tunga ke langkau ke tu ukai tunga ke seberai sepiak kin. Dinga tau meruik babi nyaris ah. Au, munyi baka kitai ke ngerejang babi ngena sangkuh ba rusuk iya. Jantang pan lalu berumban madam kinsap iya. Strom penabur tukar ngagi besut. Iya lalu beguai angkat. Pichit pan lalu dipasang iya. Iya lalu nyau beguai guai guai nurun ke baruh bukit kin. Datai ba kaki bukit niki baru bukit ke sepiak nyin laban atas bukit sepiak nyin ga bunyi babi nya tadi. Jantang lalu niki baru ke bukit sepiak kin. Nyu pemuas-muas datai ba tengan bukit dia Jantang lalu begadai iya ngagai iya berumban ngagai ke bunyi retik kaki iya lagi serap kaki didinga babi nya ku iya. Iya enda berumban. Dia Jantang begadai gadai gadai iya bejalai sambil nenggau tai ke atas kin nadai agi meda mata jelu mata babi. Pia ke bejalai begadai enggai ke tindik ke rangkang kayu pia agi nenggau nadai gia meda pun kayu bisi engkebut anak kayu bisi engkebut kena rimbas babi mata babi. Kaki nya majak nyingkang nya ke atas kin menyingkang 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 sambil nenggau utai. Senapang endang sigi udah dirais ke nganti ka ngachit ka aja. Tang penyelai iya munyi nyawa babi keruruik nya nadai didinga iya agi. Nyau pemuas muas muas jantang tu tadi ke bejalai. Sema ku jaku bisi sepuluh langkah pia magi jantang tu ka manggai kediri ngagi tinting bukit kia. Dia sena mukai mukai ku cherita. Jantang tak meda tantu rana rana wai. Benung bejamah amat makai siku babi. Perati ke jantang ama mai ari belakang iya baka ka nemu-nemu gaya antu nya. Pemuas iya berati berati ke nya baru jantang nemu. Nemu nya babi ke meruik tadi udah kena tangkap antu ngelansat alu dempa iya. Nyeh. Pengudah Jantang nemu nya antu ngelansat, dia Jantang enda nyamai ati iya. Laban antu ngelansat tu jai iya. Au ka iya jelu ka iya mensia ti ulih gagai iya tangkap sigi mati dikeruyas ke iya diempa iya idup-idup nadai ngira antu tau enggau mensia jai antu ngelansat tu. Iya nemu ngagai tegar iya ngagai. Aaa nyau mejantang tu tadi ko jerita ngebu kediri enda bapai enda bindai pengudah ke meda antu ngelansat ke benung makai babi nya tadi. Au iya ke bejalai ngerumban nya tang enda belanda ngai ke antu nya ninga. Nyunda. Tang taja pia enda belanda, enda bakai ke mansang tadi nyuda begadai agi. Tang meh nyut tegar pejalai iya. Bejalai, bejalai ngelari kediri iya irau ati laban iya nemu antu ngansat nya jai. Benung tudah jantang tu ke pejamah amat ngerumban nurun ari tinting bukit nya tadi. Kira ke Baru datai setengan dia jantang tak ninga munyi utai ari atas tinting nyin. Ta nyau munyi orang melat kelumpung kayu ari atas nyin. Pia ke bejalai pia ke jantang tu nenggau ke belakang. Tenggau iya ke belakang dia iya tak meda. Antu ngelansat nya tadi. Tang, benung bejamah amat ngelansat sambil jari iya kedua-dua piak bepaut ba anak kayu rara sambil ngagai jantang ngelari kediri nurung bukit dia tadi. Otot ga ramai antu ngelansat nya peda jantang. Taja iya enda belanda baka jantang laban kaki iya ke pandak tang tubuh iya besai. Nya kebuah antu ngelansat tu enda ulih bejalai nyingkang ngena kaki baka kitai mensia tu. Iya mina bekelansat ngena burit iya aja. Iya bekelansat ngena burit iya sambil jari iya ke panjai nya bepaut ba anak kayu iya ngentun diri. Lengan iya panjai deh baka nya iya nya ngagai jantang tadi ngelari kediri. Pia ke iya bepaut bedan anak kayu ngentun diri awak ke tegar agi. Tudah jantang laban ke bai takut gagai antung langsat, iya ke belanda. Tudah jantang laban ke nyu bai takut pengudah iya meda antung langsat nyu tegar amai ngagai iya. Ta belanda men jantang tu tadi. Belanda, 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 belanda. Ta teterap tudah jantang. Teterap alu tetingkap nyau bebelat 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 bediri baru nyau ga belanda baru. Au munyi entu ngelansat ke ngagai ari belakang tadi enda kira nya nibuh tanya nyau semerap aja munyi utai nya. Makin lama makin semak makin lama makin semak didinga jantang. Sema ke jaku nyu munyi ba belakang iya dia aja munyi antu nya tadi. Sekali ko jerita bala peninga. Enda nya bangat jauh iga ka ngenatai kediri ngagai kaki bukit kia. Dia deh jantang tang asai ke belakang iya tak asai ke diterekam antu ngelansat nya tadi. Jantang pan lalu tetungkam ke mua. Lalu betul bendar tereng. Kah ba tanah ke landai ba kaki bukit dia. Dantang lalu nguyung ke tubuh iya. Dia antu ngelansat tadi pan lalu duduk nepan ba perut Jantang. Nya meh utai nya dia ni ke bobot anak nanya ke agi nyu kual nyu ka mutah tudah Jantang. Nyu sium bobot nya lebuh maya antu ngelansat ke duduk ba atas iya. Jantang pan lalu nuju ke rumbang senapang iya ngagai mua entu ngelansat nya tadi. Tak baru ka ngachit ke senapang tudah jantang tu. Tang meh jari entu ngelansat ke panjai nya lalu enggau jampat ngeju ke rumbang senapang jantang ke tisi. Jantang pen enda sempat iya ngachit ke senapang iya dinga lalu meletup senapang jantang betul bendar ba sepiak mua antu ngelansat nya tadi. Ninga munyi senapang jantang meletup mesah bini jantang ke benung tinduk ba langkau din iya lalu tekenyit tedani ne bulih apai nuan dum. Nya ke bejalai ke mua bukit kin tadi. Enggau senapang iya baru meletup nya kada ne bulih babi. Pia ku Musah bejaku kediri au ngimbai anak iya baba. Tekenyit tedani laban ninga munyi letup senapang iya. Antu ngelansat ke duduk ba atas jantang nya tadi pan lalu ngerampas senapang ari jari jantang. Lalu ditikau ke iya ke tisi. Pia mega lampu pichit ke dipegai jantang tadi pan udah ga tebeleka ari jari iya. Dia antu ngelansat nya tadi pan lalu matah ke lengan sepiak kanan enggau sepiak kiba jantang. Aaa tudah jantang nyau nyerauh nyau rauh-rauh ba dalam kampung puang dia nyepi jari tudah tuai nya udah dipatah ka antu ngelansat nya tadi. Dia antu ngelansat nya pan lalu ngerumbak perut jantang. Munyi nyawa jantang ke nyerauh ba kampung puang dia tadi nadai didinga mesah ba langkau din. Laban ne ke ba kaki bukit dia. Sepiak ari mua bukit, sepiak ari belakang pun bukit enta di. Jantang enggau antu ngelansat nya baruh din tengah-tengah din. Nya meh kebuah nyawa iya ke nyerauh tadi nadai didinga. Semina nyawa senapang aja laban nya ke inggar. Nyerauh nyabak meh tudah jantang tu bala peninga ngenang usah seduai anak iya baba ke tinggal ba langkau din. Enda nemu penusah iya enda nemu iya ke mati malam nya jantang nadai daya agi ka ngelaban antu ngelansat nya. Seput tudah tuai nyau sendat disintak ngai nyadi dikesuh ke agi meta peli peli pending aja meh ninga munyi antu ngelansat nya kunyap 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 makai gelung perut iya makai atau enggau ati iya jantung iya. Ati jantang naka penusah-nusah penyinu ngenang bini anak ke tinggal ba langkau din. Meliar nyabak metudah jantang tang kati ko enggau iya ga enda telaban ka antu ngelansat nya ke besai ari iya. Abis gelung perut jantang diempa antu ngelansat tadi ko jerita. Jantang iya pan tekala nya lalu mutus ke seput iya jantang pan lalu mati. Pengudah antu ngelansat nya tadi tembu ke makai tubuh jantang. Dia iya lalu ngelansat baru niki ke bukit kalai jantang nurun keterubah tadi. Sereta iya datai betinting bukit dia tadi peda antu ngelansat nya. Cheli-cheli api kelita minyak paji ba langkau nyin. Ada enda panjai tuchum tudah antu ngelansat nya tadi. Iya pan lalu nyau ga ngelansat nurun ke baruh bukit gin lalu napat ke langkau alai mesah seduai baba ke tinduk. Sereta entu ngelansat nya datai ba mua langkau. Dia jari ke panjai nya tadi pan lalu bepaut ba tiang tanju kedua-dua piak. Udah nya iya pan lalu ngentun diri peda merentum terengkah betanju gelegar langkau. Peda langkau palu beganyang. Mesah seduai baba sama bela ensugau angkat dani. Seduai ngumbai langkau runtuh. Mesah lalu merap baba alit ati mesah. Enda patut nyapai di pulai baba. Ti apai di nemu iya ngangau. Nama nyeta lain munyi utai betanyu dia. Nyu meram munyi utai nya dia. Pia ku Mesah bejaku nalai baba ke benung diberap Mesah. Mata baba agi pejam. Ati Mesah naka pengesal. Dinga Mesah tenyu lain utai ba munyi tanyu dia. Mesah lalu mansang sambil mai lampu temaga ngagai seling lubang sepiak pintu penama langkau. Bendar mesah nguji berati ke utai ba luar din. Laban utai ke petang tegayam betanyu dia. Nyu pemuas-muas nya tadi mesah ke berati ke utai betanyu dia laban ka nemu laban ke nyau udah bisi kena pancar lempu kelita. Tot kenyit tudah mesah teko jerita. Iya sigi nemu nya antu. Iya sigi nemu nya antu ngelansat. Pia mega mesah mega nemu antu ngelansat tu sigi jai. Au. Mesah pan lalu beguai-guai ngeleka ka lampu temaga nya ba tengah langkau iya lalu nyingkau pichit. Mesah pan lalu mai baba ngagai dapur sereta tempuan alai bebasu. Ba gelegar dapur dia. Bisi siti papan ke ulih dikebak ke. Pemesai lubang papan nya kira ke chukup meh alai seteman tubuh kitai mensia. Mesah lalu beguai-guai ngulur ke baba ari lubang nya tadi. Udah baba datai ba baruh langkau, mesah pan lalu nitih ke beguai-guai nerejun kediri ke baruh rumah kin. Baru udah terengkah kaki mesah tu ba tanah baruh langkau dia tadi ko jerita. Dinga tok bedarup aja munyi utai batah langkau din. Antu ngelansat nya tadi nuju pintu langkau nya. Pintu langkau palu terumpang sereta antu ngelansat tama ke dalam kia. Dia iya nadai meda mensia. Nyau ga iya ngelansat ke dapur kin engka te mensia bisi belalai ba dapur ku ati iya. Nadai ga iya meda mensia dia. Langkau te puang nadai mensia. Sekali antu ngelansat tak meda. Bisi siti papan langkau ba dapur dia sawang. Ooh antu ngelansat pan nemu iya. Mensia ke ba dalam langkau nya tadi udah dulu ngelarika diri ari lubang papan gelegar langkau nya tadi. Nama deh antu ngelansat nya tadi pan lalu beguai-guai ga nurun ke tanah kin ngagai mesah seduai baba. Sebedau iya pansut ari langkau, sempat ga jari iya ke panjai nya ngeju ke lampu temaga ke ba tengah langkau dia tadi. Tumbang meh lampu temaga nya tadi ku jerita lalu ngujung ke langkau angus dempa api. Mesah seduai Baba bejamah amat ngelari kediri nengah jalai sida selalu enti pulai ke rumah kin. Mina bebekal ke pichit aja dikena nenggau jalai. Malam nya ngumba amai ga bulan nadai ayan. Kira meh udah setengah jalai mesah seduai baba tu ngelari kediri ke belanda. Dia mesah tau bisi ninga munyi utai ari belakang. Munyi pun kayu baka ke diruyas ke orang. Utai datai ari belakang seduai baba nyubut kerus aja. Sekali tenggau mesah ke belakang. Dia mesah tak meda antu ngelansat nya tau bejamah amat ngelansat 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 ngagai seduai menyanak. Pia ke ngelansat, pia ke mulut diperangap ke iya, pia ke mega jari duiti ke panjai nya tadi bepaut ba anak kayu ba sebelah kayu nya alu ngentun diri awak ke tegar agi ngagai mesah seduai baba. Mangai antu ngelansat tu enda macam-macam mau. Tudah baba laban ke agi mit nyu lelak ke tudah tuai dibai indai belanda ngelari kediri. Munyi antu ngelansat majak semak sesemak. Baba nyu majak lubah selubah ga belanda. Meda pia, dia mesah pan lalu merap baba. Ribat amat ga tudah mesah. Pia ga belanda, pia ga megai pichit. Pia ke merap tubuh baba. Pia ke merap tudah baba. Belanda landa landa tudah mesah tu enggau penegar tulang tudah tuai nyu enggau sabak sabak kitai mega nemu indu au. Nya nyu nyabak maya tadi rauh rauh minta tulung. Tang, sapa meh ke ninga nyawa tudah tuai kampung puang dia. Pia mega mesah tu berunding ke laki iya jantang sekali ke nya agi idup tau ke laki udah mati dempa antu ngelansat nya tadi. Benung de tudah mesah tu ke belanda landa landa nya tadi. Dia deh. Belakang mesah. Tasai ke deju kurang naka pengudu ngudu ngudu. Tudah mesah seduai baba pan lalu tetungkam ke mua. Pichit kediri baba kediri mesah petetungkam pala iya lalu tepantup betanah dia kena urat kayu ke pansut ari dalam tanah. Pala mesah pan lalu bedarah. Utai nyau petir tai dipeda iya. Peda antu ngelansat tadi pan sigi udah duduk nepan ba belakang mesah. Bedau sempat mesah tukar keti nama nya ngangkat ngelari kediri tang iya ditepan antu ngelansat nya tadi. Berat ukai bula bula berat berat laban ke besai antu ngelansat nya. Nama deh antu ngelansat nya pan lalu ngerumbak belakang mesah lalu ngulih ke gelung perut iya lalu mangkil gelung perut mesah nya mata mata baka nya. Nyadi baba ke tepelanting ari berap indai iya tadi nyau ga iya udah ngenuduk kediri sambil nyabak ngangau ke indai iya merening antu ngelansat nya ke duduk ba belakang iya. Nama ne tudah baba duduk nyabak ngangau ke indai iya. Lampu pichit ke tebeleka ari jari indai tadi betul bendar ga terengkah ba mua baba lalu nenggau indai iya ke benung dempa benung terekam antu ngelansat nya tadi. Meda tudah baba tu meda antu nya ke duduk ba belakang indai iya sambil ngerumbak belakang indai iya. Sebedau indai iya mutus ke seput, dia indai iya merening baba ke benung nyabak sambil takut meda antu nya sambil ngangau ke indai iya. Jari baba ramang-ramang minta japah indai iya. Alai deh baba pulai ke rumah kin madah minta sah orang ba rumah din. Nya bai pichit nya kena nuan ngelari kediri ke rumah kin. Jampat. Diatu baba. Lari nuan diatu. Pia ku indai iya bejaku enggau baba apas-apas munyi nyawa tudah tuai. Pia iya ke nyabak. Pia iya ke pedis. Pia mega iya ke ngasuh baba nya lari. Tak baru nyebut munyi nya peda mesah penelu mutus ke seput. Mati ba mua baba dia tadi. Baba laban ke nyau sigi nemu utai tudah tuai maya nya taja pan iya agi nembiak. Iya enggau naka ulih ke tudah tuai angkat lalu nyingkau pichit ke ba mua nya tadi. Iya nyau ga iya ngelari kediri belawa lawa lawa sambil enggau sabak sabak. Kitai mega nemu nembiak bala peninga ukai nya ngenegar ni sama ku jaku. Asai ga kitai meda anak kitai belanda. Tang baba laban ke nyau sigi udah teleba iya sebelah kampung sebelah tanah nya dia jalai nya nyu nemu iya. Au semina iya ke geli meda antu ngelansat nya aja tadi. Nyau deh pemuas-muas baba tu ke belawa sambil enggau sabak-sabak. Dia dia palu satup enggau ujin seduai janting. Ujin seduai janting tu pulai nimbak ari ili din. Nadai bulih ko jerita. Meda malam tagi pabu bendar. Dia ujin mai janting limpang kulu kin. Nyangka nyenta bisi landak, bisi pelanduk, bisi payau, bisi babi pia ko ujin. Nadai bantah bakih iya seduai palu nyau ga. Kira ke bisi setanjung meh seduai iya bejalai nengah jalai ngenang suah tengah kumai kulu kin. Seduai palu satup enggau baba ke benung belanda sambil megai pichit sambil enggau sabak-sabak. Tekenyit seduai iya ninga utai tusi baba madah ke bisi antu benung makai indai iya, ku iya. Ujin seduai janting pan lalu nadai bebah bah. Seterum seduai iya lalu tukar. Tukar ngagai besut. Seduai palu beguai guai guai ngerumban belanda enggau penegar tulang seduai iya. Nyadi baba tu lalu dema janting. Pemuas ke belanda dia ujin seduai janting tak tekenyit penepat inat. Tak tekenyit penepat napat napat. Nyau tebamba. Semuti kena teduduk seduai iya meda antu ngelansat. Benung duduk ba belakang mesah sambil mangkil isi betis mesah ko jerita. Nadai nganti lama. Dinga tu lalu metup senapang ujin. Au peda tagi ga antu nya lansat nya tadi ka mansang ka ngerekak seduai iya demal ke janting baru ga ngena besut ba dada antu ngelansat nya. Nya deh baru antu ngelansat nya lalu surut lalu ngelansat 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 ngelari kediri ke babas gin. Lalu ayas nadai dipeda seduai iya agi. Ujin pan lalu belawa-lawa ngambi bangkai mesah. Peda tubuh mesah nyu sigi udah rumpung baka kitai ke meda ikan ke ulih jala ulih pukat ke dempa bayak tauka empa lelabi. Mina tinggal tubuh puang aja sama ku jaku. Seduai pan lalu beguai-guai mulai kediri ke rumah panjai kin. Datai ba tengah laman, bala perlu begau meda bangkai niang mesah tenyau rumpung semina tinggal tubuh. Punggung kaki ke baruh nadai agi. Ujin seduai janting nusi ngagai sida iya serumah nama utai tudah nyadi ngagai mesah. Tudah baba iya lalu diambi menyadi apai iya janting ba bilik sepiak ke benama Jawa. Dipandak kitai jerita tu bala peninga. Siang hari nya, sida ke lelaki lalu nurun nyidi ngiga dini galai jantang tu tadi. Laban baba madah ke apai iya udah nurun nimbak tang lalu nadai pulai. Sida ke indu enggau siku dua lelaki kena enggau begiga kampung tinggal nguan bangkai niang masah beruai dia. Tuai rumah jalak enda enggau bala ke tanah kin laban Jawa madah ngagai iya enda ngasuh iya enggau. Mayuh dah bala laki ke rumpas-rumpas tegar agi, ku Jawa. Nya alai tuai rumah jalak tu tinggal enggau bala indu dia. Sida ke nurun nuju umai jantang sambil bebai kukui enggau senapang. Datai ba langkau umai sida jantang, peda langkau da retung pa api nadai utai lalu-lalu tinggal. Udah nya, sida pan lalu bebagi tubuh. Enda datai sejam ku jerita alai munyi nyawa salak udok nyaris inga ramai didinga ba baruh bukit sepiak umai din. Bala palu begau ngesah ngelawa munyi salak udok sambil belanda-landa sambil bela nukar setrum ngagai besut. Au. Keda ke nadai mai senapang sigi udah sepa jaga nyintak duku bisi keda udah sedia ngelancham uhh keti nama nya dan aping keda nyudah ngelancham anak kayu mesai lengan sigi ngadang diri ka belaban bebunuh enggau antu ngelansat nya tadi. Pia ku ati sida iya ninga munyi ukui balat amai betimbal timbal salak. Sida sigi nadai ngumbai utai bukai. Sigi antu sigi ukui nya temu ke antu ngelansat ke munuh makai tubuh niang mesah demalam. Sereta semua sida iya bela datai lalu besatup betemu ba baruh kaki bukit din. Dia sida iya tebamba meda tubuh niang jantang. Tak nyau udah tinggal setengah tubuh iya. Pichit jantang meruan idup. Senapang tepelanting kira sepuluh depa ari bangkai iya. Isi dalam perut udah nadai agi. Perut pah mina tinggal tulang aja. Pah betis mina tinggal tulang aja nadai isi. Nadai bejaku mayuh sida iya sebuat laban nemu utai nya kampung puang bela nyaga ulah bela nyaga mulut diri empu. Bangkai nia jantang pan lalu dibalut dibungkus ngena kain lalu dibai pulai ke rumah. Nama deh ba rumah bendar amat menyadi niang mesah menyadi niang jantang nyabak ke seduai iya. Sinu ngenang pemati sida tiga menyanak enggau niang ajan empai lama taun nyin kemari. Tak sama gaya pemarai, nya baru sida serumah nemu nama utai ke munuh niang ajan taun nyin kemari au iya nya antu ngelansat. Bala peninga aku ngemandakka jerita kitai datai deba maya beserara bungai. Dia siku manang indu ke dikangau tauka dikumbai seraya ini manang unggan. Pengudah ke tembu pengawa dia manang unggan nusi nama utai ti dikerandau iya enggau antu ngelansat nya tadi lebuh maya iya ke luput. Ko ini manang nya nusi. Bisi utai ti salah digaga sida iya sebilik. Nya alai. Antu ngelansat nya munuh sida iya sebilik aja enda ngachau orang bukai enda munuh orang bukai. Laban bai sida sebilik ulih sium antu ngelansat nya ketegal ari salah utai gaga. Ninga utai ko manang ini unggan nya tadi ada na mansang semak agi bala sida ke ngansak duduk beruai dia tadi laban ka ninga. Nama utai ke salah digaga sida iya sebilik ngujung kantung ngelansat nyu munuh sida sebilik bilik bilik. Ok bala peninga dinga kita manah senentang tu. Nyadi tu dikena aku nutup jerita kitai ke sekali tu ba pengujung jerita baru aku madah. Nama kebuah antu ngelansat nya mina munuh sida niang jantang sebilik aja tang enda munuh orang bukai. Tu kebuah iya bala peninga dinga kita. Nyadi seminggu sebedau niang ajan tu ditemu mati dia niang ajan bulih babi ku jerita. Tang penyelai iya babi nya rumpung setengah. Tubuh ngagai pala bisi setengah tubuh ke baruh kaki nadai. Maya nya sida bemalam belangkau umai mina tinggal baba enda enggau bemalam. Laban ke baba tu agi gauk bekaling enggau anak Jawa. Laban ke nyu sebela seduai nembiak mit ngai jauh pangan diri. Tinggal deh baba tu tadi enggau sida jawa bilik sepiak. Enda enggau apai indai bemalam. Malam nya ajan pulai nimbak. Tang nadai bulih. Meda hari udah laun, nyau gia mulai kediri. Benung ba rantau jalai nya ajan tak tepeda kantung ngelansat benung makai babi ba tengah jalai ke ditengah iya pulai. Timbak ajan belakang antu ngelansat nya tadi ari belakang. Antu ngelansat nya pan lalu nyau ga ngelari kediri meresap dalam kampung puang ke babas kin ninggal ke tubuh babi ke nyau setengah udah ambis dempa iya. Lalu setengah bedau tinggal ba tengah jalai dia. Peda ajan babi nya besai penapat enda gemu enda kurus benung manah isi. Eh. Ari ka aku tu pulai puang nadai bulih utai. Tu pama meh bisi kelauk. Pia ku Ajan bejaku kediri sambil tuchum. Iya lalu ngelempai ke babi nya ba berang iya lalu nya ditaban ke iya pulai. Dani pagi mesah seduai jantang sigi udah meda babi tembu dintu laban Ajan nunu babi nya. Semak penai sida iya din. Pagi nya, mina angkat makai aja. Lebuh ke tanya apai iya, Ajan madah ke babi nya enda besai ku iya. Nya kebuah isi iya mimit. Pia ku Ajan ga. Tang Ajan nadai madah ke babi nya laluh empa antu ngelansat nya demalam. Ko jerita. Pengudah sida iya tiga ke makai babi nya tadi, dia diantu ngelansat nya ulih nyium nyidi bau tubuh sida iya tiga. Nyadi ba idung antu ngelansat nya tadi sida iya tiga nya nyau sama sebaka bau babi ke diempa iya hari nya. Nya meh kebuah. Antu ngelansat nya nyidi sida iya tiga lalu munuh sereta makai sida iya tiga. Nya. Bala peninga diatu semua nya udah bisi saut ngagai tanda tanya kitai ke dulu tadi enggau sida serumah. Orang ke munuh mesah, munuh niang jantang enggau munuh niang ajan iya nya Antu ngelansat nya tadi. Ini manang unggan madah, pengudah ke penudi antu ngelansat nya munuh niang mesah. Antu ngelansat nya pan udah nadai agi ba menua dia. Tang iya Udah ngejang bejalai jauh ninggal ke menua nya dia, nadai ngachau ngeregau sida ke bukai baka ke udah-udah. Baka nya ke cherita nya tadi bala peninga. Neh, lagi belala kita ninga iya. Au, ambis cherita kitai bala peninga tembu naka nya aja cherita kitai. Emm kami ke rebak baru diatu nadai kala meda utai tu tang kita ke tuai-tuai au ampit peba ka aku meda bekau antu ngelansat penuh laban lalat laban lunyung. Ko orang enti bejalai nimbak sebelah kampung puang enti meda bekau antu ngelansat tau pulai anang majak ke iya laban antu ngelansat tu jai iya pama dep satup enggau iya. Pama dek enda lari, pama iya ngagai dek, aa jaga lah. Sigi amai ukai bula bula mayuh orang madah antu ngelansat tu jai. Au. Bala peninga, terima kasih kita udah mending ke cherita nyentuk ke ambis au. Nyu kelalu ka cherita, nyu enda ingat ngirup kupi. Kopi udah digaga nyu chelap diri kopi nyu munyi ke peremeli nyu nyadi kopi semalam nyi nama penyadi betemu kitai ba cherita ti deka datai baru terima kasih bala peninga udah kita mending udah kita ninga komen au um aku agi madah agi mekat sapa kita ke meli baju tau whatsapp aku lagi aku nyimpan nombor telefon ku dia au terima kasih ngagai kita ke udah meli baju. Bisi ke whatsapp aku dua tiga hari tu bisi ke udah meli bisi ke udah kirum. Siga semat selalu terima kasih tan 16 begulai enggau channel Panggau Libau TV nyajar aku Tan Sri Tuah Raja. Bye bye.